Maria Vania mendesah, Boris jadi gelisah. Apa emang? Aduh, oke. Tolong! Tolong! Cepet dong, apa? Kepedesan? Bukan. Nah, sakit? Lagi ngapain? Lagi ngapain? Lagi ngapain? Iya. Pakai ditanya lagi ngapain? Lagi diculik. Bukan. Suka banyak nonton lo ya. Enggak, maksudnya diculik, maksudnya ya memang bener kan, kalau orang mau diculik kan Nonton Jepang. Berarti aku menang kalau dia nyerah. iya. Suara ibu melahirkan. Kok aku nggak kepikiran ya.